سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى ودلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاة وقرب وصوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Maha suci Allah, kami tidak memiliki ilmu apa-apa kecuali apa yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Dengan nikmatnya serta limpah rahmatnya ke atas kita ni semua, kita ni masih lagi diberikan umur yang panjang dan masih lagi diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk membuat segala kebaikannya, segala ibadahnya dengan kesenangan. Alhamdulillah. Maka pada hari ini insya-Allah kita ni akan sambung dengan pembahasan kitab Risalah Jami'ah oleh karangan Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bihi wa bi ulumihi fid darain amin Allahumma amin. Baca. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Min kitab Risalah Jami'ah lil Imam Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain amin Allahumma amin. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa yajibu lit-tawaf satrul awrati wa taharatu min al-hadatsaini wa min an-najasati wa an yakuna sab'at tawfatin fil masjidi wal baytu an yasarihi wa huwa kharijun anhu wa yajibu an yakuna as-sa'yu sab'an wa qabla tawafin wa an yabda'a bis-safa wa yakhtima bil marwa. Wajibatul haji al-ihramu min al-miqat والمبيت بالمزدلفة ليلة النحر والمبيت ليالي التشريق بمنى ورمي وطواف الوداع. وأما السنن فكل ما سوى الأركان والواجبات فمن ترك ركنا لم يصح حجه ولا يحل من إحرامه حتى يأتي به ولا يجبره دم ولا غيره. وثلاثة من الأركان لا تفوته ما دام حيا وهي الطواف والسعي والحلق. ومن ترك شيئا من الواجبات صح حجه ولزمته دم وعليه إثم إن لم يؤذر. ومن ترك شيئا من السنن فلا شيء عليه ولكن تفوته الفضيلة. ويحرم ستر رأس الرجل ووجه المرأة المحرمين أو بعضهما وإزالة الظفر والشعر ودهن شعر الرأس واللحية وتطيب جميع البدن. ويحرم عقد النكاح والجماع والمقدماته وإتلاف كل حيوان بري وحشي مأكول والمرأة كالرجل في المحرمات. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum ini kita sudah membahaskan tentang apa dia haji, apa dia amalan-amalan haji, bagi siapa yang diwajibkan ke atasnya untuk mengerjakan haji dan umrah, dan amalan-amalan haji. Dan ingati lagi ada 3 perkara. Yang pertama adalah rukun,
ya terdiri daripada rukun-rukun haji. Yang kedua adalah wajibatul haji, kewajipan-kewajipan haji. Dan yang ketiga adalah sunan. Dan kita ni pun membahaskan tentang arkannya, ada 5. Dan arkan rukun-rukun umrah pun juga. Dan kali ini kita ni akan masuk, kata pengarang kitab, wa yajibu lit tawafi, wajib ke atas orang yang menunaikan tawaf. Ada syarat-syaratnya juga. Yang pertama adalah satrul aurah, yang mesti menutup aurat dengan pakaiannya. Kalau wanita, kalau laki-laki, antara pusat dan lutut, atau mesti ditutup. Kalau wanita, semua mesti ditutup kecuali muka dan tangan. Wa taharatu, yang kedua adalah suci daripada 2 hadas. Sama 2 hadas ini adalah hadas kecil dan hadas besar. Dan sekiranya kalau ketika ia mengerjakan ibadah tawaf terbatal wudunya, maka segera ia berwudu. Pada contohnya, ini Ka'bah misal, kalau sini tempat rukunnya, rukun untuk permulaan kita ni tawaf. Ada, kalau kita ni insya-Allah diberikan rezeki untuk mengerjakan haji ataupun umrah, kita ni akan melihat ada lampu warna hijau tandanya. Lampu warna hijau, kita ni start di sini, pusing. Jadinya ni adalah satu tawaf yang pertama. Ini jadikan satu. Ketika ia mulai kedua, masuk kedua, di sini ia batal wudunya. Tekan tut katua apa katua, terbatal wudunya. Jadinya ia mesti mengetahui di mana ia berhenti. Di mana ia berhenti, keluar sekejap, keluar, mengambil wudu, tempat mengambil wudu, dan balik semula tempat ia berhenti tadi. Satu sambung, kedua tiap masuk sini, kedua. Macam tu ia punya urutan. Yang kedua adalah suci daripada hadas kecil dan hadas besar. Ketika terdapat kesusahan semasa tawaf, kan bersentuhan kulit di antara lelaki dan perempuan, batal wudunya. Kan tetapi dalam keadaan ini dibolehkan kita ni untuk mentaklid mazhab Imam Malik, supaya ketika kita ni, sebab dalam mazhab Imam Malik, kalau bersentuhan antara kulit lelaki dan perempuan, ini membatalkan wudu kecuali dengan syahwat. Jadinya kita ni bertaklid arah mazhab Imam Malik. Jadinya itu memudahkan kita ni untuk mengerjakan tawaf. Ia tidak akan membatalkan wudu kecuali dengan syahwat. Tamam. Yang ketiga adalah taharah minal hadatsain wa minan najasah. Suci daripada najis juga. Kita ni cek, kita ni punya badan, kita ni punya pakaian, tempat kita ni mesti cek juga. Kalau sekiranya ada terjatuh najis arah badan kita ni, maka segera kita ni menyuci, disegerakan. Sama juga kesnya, balik ke jamban untuk menyucikan, menghilangkan najis, atau balik semula arah tawaf, pusing lagi. Wa ayyakuna sab'a tawafin fil masjid, yang mesti dilakukan 7 kali round.
7 kali pusingan. Dan mesti ia berada di dalam masjid, fil masjid. Ia tidak boleh dikerjakan di luar masjid. Masalahnya ada sudah tempat tawaf, ada kena labelkan di sana. Di sini tempat tawaf, di sini tempat sa'i. Di sana kita ni tawaf. Kadarnya di dalam masjid. Dan indah boleh juga di dalam Kaabah. Contohnya kalau buka pintu Kaabah tu, dapat rezeki yang masuk, lepas tu tawaf ya di dalam. Itu pun dia dapat. Dah sah dia punya tawafnya. Wal baitu an yasarihi, ia mesti ia punya Kaabah tu berada di kirinya, di kiri, sebelah kiriannya. Wa huwa kharij anhu, ia mesti di luar daripada Kaabah. Ini ia punya kedudukan ketika kita ni tawaf. Kita ni jangan kanan pulang arah bait arah Kaabah, arah Baitullah, terbalik. Kalau yang buat macam tu, indah sah dia punya tawaf, mesti balik lagi semula. Ini adalah syarat-syarat wajib untuk bagi orang yang mengerjakan ibadah tawaf. Dan wajibu ayyakuna sa'yu, ini kewajipan ke atas orang yang mengerjakan sa'i. Habis dia tawaf 7 kali, lepas satu mengerjakan sa'i antara Safa dan Marwah. Yang mesti sama juga 7 kali. Dimulakan arah sa'i, arah Safa, Bukit Safa, dan diakhiri dengan Bukit Marwah. Safa ke Marwah adalah 1, Marwah ke Safa adalah 2. Safa 1, Marwah 2. Yang penting sampai yang ke-7 mesti arah Marwah. Dan ketika kita ni berjalan itu, jangan kita ni lalai dengan keadaan-keadaan sekeliling kita ni. Kita mesti sibukkan diri kita ni untuk berzikir. Berzikir mengingati Allah Subhanahu wa taala. Sebab Allah berfirman, "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." Sempurnakanlah haji kamu dan umrah kamu kerana Allah. Kadang Masya Allah masa ni setiap travel agent sudah menyediakan buku-buku panduan. Masa berjalan dari Safa ke Marwah, ini doanya. Yang pertama, ini doanya. Bagus doanya tu. Antara hikmahnya juga supaya kita ni tidak lalai, supaya kita ni tahu pengiraannya. Kalau kita ni berjalan, kita ni baca, kan ada labelnya. Kalau kita ni lihat arah buku travel agent, label pertama, ini menuju yang pertama. Itu buka lagi muka surat sebelah, ini yang kedua, ke Marwah, ke Safa. Dari Marwah ke Safa sampai 7 kali. Ini ia punya syarat-syaratnya. Dan pengarang kita pun menerangkan wajibatul haji, kewajipan-kewajipan haji. Kewajipan-kewajipan haji di dalam kitab Risalah Jami'ah ada menyebutkan 5 perkara. Sebab atutah kitab Risalah Jami'ah kitab asas, kitab basic. Sebab apa? Kalau kita ni kukuh asas, semua kita ni pelajari, kita ni kuatkan asas kita ni, maka yang kitab-kitab yang tinggi itu
kita ni faham, mudah faham. Sebab apa? Sebab arah kitab-kitab lain wajibatul haji ini, ada sebahagian kitab-kitab lain menyebutkan 3 perkara sahaja. Akan tetapi wajibatul haji, ittifaq ulama, jumhur mazhab Syafi'i mengatakan ada 5. Ada 5 perkara. Yang pertama adalah al-ihramu minal miqat. Al-ihram daripada miqat. Miqat ini adalah tempat kita ni berniat ihram. Kalau sebelum ini kita ni belajar berniat ihram, itu adalah rukun, itu berniat ihram. Kalau kita ni inda berniat ihram, maka inda akan sah kita ni punya haji ataupun umrah. Jadinya mesti kita ni berniat ihram itu di miqat. Kalau orang daripada Asia, ia punya miqatnya di Yalamlam. Dan kalau ia terus akan mengajarkan haji, kalau bagi lelaki mesti tukar dia punya ihram, pakaiannya, pakaian ihram. Kalau perempuan boleh saja, asalkan jangan menutup mukanya dan tangannya. Di atas kapal, contohnya ada steward memberitahu, selepas aninya kita ni berada arah Bukit Yalamlam. Bagi siapa yang akan mengajarkan haji ataupun umrah, sila berniat sekian cuma tu. Maka kita ni berniat arah miqat, sebabkan kita ni berada di Bukit Yalamlam. Kalau sekiranya terlimpas dia sampat, kan beratur tukar pakaian di jamban, berapa jamban juga dalam kapal terbang itu. Terlimpas dia. Kalau terlimpas, cuba runding dia punya drivernya atau pilotnya tu, boleh patah balik kah? Sekiranya kalau ia mau. Kalau anda mau juga, anda dapat ninya. Sebab masa ni mesti on time turunnya tu, landingnya tu. Maka jadi masalah. Akan tetapi ia mesti menyembelih 1 kambing. Kalau bagi yang mengerjakan haji, wajibatul haji. Sebab ia mesti ihram di miqat. Kalau sekiranya ia dari Madinah, sebelum ia mengerjakan haji, ia ziarah dulu arah makam Nabi Muhammad SAW. Ia dari Madinah, maka ia punya miqatnya adalah di Zulhaifah, Masjid, ingat, Bir Ali, sah, arah Masjid Bir Ali. Di sana tempatnya untuk meniat ihram miqatnya. Tamam. Ini yang pertama. Yang kedua adalah wal mabitu bi Muzdalifah lailatan nahri. Mabit di Muzdalifah. Setelah tani ukuf di Arafah, wajib kepada para jemaah haji untuk bermabit di Muzdalifah, walaupun sekejap saja. Dan tujuannya untuk mabit, untuk tinggal ataupun menetap. Mabit ini tinggal ataupun menetap. Dari perkataan bait ini kan rumah.
tempat kita ni, kediaman kita ni. Kita ni diam duduk di sana saja, sekejap. Walaupun sekejap. Dan tujuan untuk mabit di Muzdalifah ini adalah untuk, salah satunya adalah untuk mengumpulkan batu-batu untuk kita ni melempar arah Jumrah Aqabah di Mina nanti. Dan waktunya adalah nisfu akhir min Lailatul Nahri, malam raya. Pada malam raya 10 Zulhijjah. Satu ia mengambil 7 semua batu-batu dikumpulkannya untuk akan dilemparkan arah Jumrah Aqabah apabila ia beralih kepada bumi Mina nanti. Ini yang kedua. Yang ketiga adalah wal mabitu layaliyat tasyriq. Bimina wal ramyu. Naam. Kita ni tinggal arah Mina pada malam tasyrik. Malam tasyrik adalah 11, 12, 13 daripada Zulhijjah. Setelah tenggelam matahari, masuk 11 Zulhijjah, itu waktunya untuk kita ni bermalam di Mina. Dan kita ni selepas satu, pada keesokan harinya, pada malam itu juga kita ni melempar Jumrah Aqabah. Jumrah Aqabah sebanyak 7 kali. Bimina wal ramyu. Ini yang keempat, melempar arah Jumrah Aqabah setiap hari, malam 11, 12, 13. Ini kita ni bincang apa yang di dalam kitab ini dulu, supaya kita ni faham mana yang wajib, mana yang rukun, mana yang sunnah. Sebab kalau bab haji ini memang banyak ia punya pembahasannya. Mana lagi ada datang kemasalahannya, ada masalah ini, masalah ini, masalah ini, masalah ini. Satu, kalau kita ni belajar cuma ni faham. Akan tetapi kalau kita ni sudah sampai di sana untuk mengajarkan haji, mengajarkan manasiknya, ada tiada keuzuran, ada tiada kehalangan, ada halangan, sebaiknya kita ni merujuk arah kita ni punya mutawif yang membawa kita ni, ustaz kita ni itu yang membawa kita ni mengajarkan ibadah haji itu. Jangan malu bertanya ketika kita ni mengajarkan ibadah haji. Sebab hukum tetap hukum. Takut nanti haji kita ni fasid, rusak haji kita ni. Ada indah sempurna haji kita ni. Jadi dalam kitab ini menerangkan apa yang perlu kita ni tahu. Yang keempat adalah melontar ar-ramyu, melontar arah Jumrah Aqabah. Dan yang kelima adalah tawaf wida. Tawaf wida ini adalah tawaf perpisahan daripada perkataan wada'. Kita ni berpisah, muwadda. Ada kasidahnya, muwadda ya Ramadan. Kita ni berpisah dengan bulan Ramadan. Sama juga kalau tawaf wida, kita ni berpisah daripada Mekah. Ketika kita ni meninggalkan Mekah dan kita ni akan balik ke tanah air, kita ni akan balik ke tanah air, wajib ke atas kita ni untuk mengerjakan tawaf wida.
Jadinya ini adalah 5 perkara yang harus kita ni ketahui, kewajipan-kewajipan haji. Sebelum itu mabit Muzdalifah, selepas kita ni wukuf di Arafah. Wukuf Arafah dulu, baru mabit di Muzdalifah. Kan tetapi wukuf di Arafah itu termasuk rukun. Barang siapa yang berada di wukuf Arafah, maka ia telah mengerjakan hajinya. Atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suatu wukuf ini penting, wukuf di Arafah. Wa amma sunanu, adapun perkara-perkara yang sunnah di dalam haji ini ataupun umrah, fa kullu ma siwa arkan wa wajibat, semua perkara kecuali terkeluar daripada rukun dan kewajipan-kewajipan haji. Simple pengarang kitab menerangkan. Sebab semua sunnah haji banyak. Dan kemungkinan juga kalau pengarang kitab menyebutkan sunnah-sunnahnya ini tidak habis, banyak. Supaya kita ni tahu membezakan mana yang rukun, mana yang wajib. Sebab ini yang penting, rukun semua wajib ini. Untuk menyempurnakan kita ni punya haji. Tapi kita ni ambil beberapa sunnah. Sunnahnya adalah talbiyah. Ketika kita ni berihram, kita ni berniat ihram arah miqat, maka ihram. Nomor satu, ada tak mutawif selalunya di dalam bas? Kalau ikut apa yang ustaz cakapkan, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Ini adalah zikir yang afdal ketika mengerjakan haji. Ini adalah sunnah untuk kita ni sebutkan ketika kita ni berihram, ketika kita ni berwukuf, sampai sahaja arah melempar jumrah. Lepas melempar jumrah, Jumratul Aqabah, kita ni balik arah Mekah ataupun arah Baitul Haram untuk mengerjakan tawaf ifadah. Untuk mengerjakan tawaf itu hukumnya harus tiap untuk berzikir labbaik Allahumma labbaik. Dan salah satunya ada juga perkara-perkara sunnah ketika kita ni mengerjakan ibadah umrah ataupun haji, yang dinamakan adalah tawaf kudum. Tawaf kudum ini adalah apabila kita ni sampai ataupun apabila kita ni memasuki arah Masjidil Haram. Ini spesialnya ibadah di Masjidil Haram. Kalau kita ni arah di masjid-masjid lain, contohnya di Masjid Beribi, kita ni masuk arah Masjid Beribi, disunnahkan untuk kita ni tahiyatul masjid, untuk mengerjakan tahiyatul masjid. Akan tetapi kalau sudah sampai di Baitul Haram, Masjidil Haram, sunnah kita ni untuk bertawaf. Namanya tawaf kudum, sebanyak 7 kali. Baik, ini adalah antara beberapa sunnah di dalam mengerjakan haji dan umrah. Kata pengarang kitab, "Faman taraka ruknan lam yasihha hajjuhu." Barang siapa yang meninggalkan rukun, salah satu rukun daripada rukun-rukun haji, maka indah akan sah dia punya hajinya. Maka kalau tinggal
wajib ia qada lagi. Mengalihkan mengumpul usin untuk mengajarkan haji, berapa tahun untuk mengumpulkan, tahu-tahu ketinggalan rukun, paksa lagi qada. So apa anda tahu? Satu pentingnya kita ni belajar. Belajar bukan untuk apa? Yang pertama, salah satunya untuk diri kita ni dulu. Untuk diri kita ni, kesempurnaan ibadah kita ni. Sama juga dengan dalam bab solat, bab zakat. Perkara-perkara yang rukun-rukun Islam dulu kita ni kuatkan. Apa isi kandungannya di dalam itu? Untuk kita ni, kesempurnaan ibadah kita ni. Faman taraka ruknan lam yasiha hajjuhu. Orang siapa yang tertinggal salah satu rukun daripada rukun-rukun haji, maka tidak akan sah hajinya. Wala yahillu min ihramihi hatta ya'tiya bih. Ia indah akan halal, maksudnya ia indah akan tercabut ia punya ihramnya tu. Kan kita ni berihram. Once kita ni berniat ihram, maka tu selamanya kita ni masih berada di dalam ihram sampai ia sempurna. Sempurna macam mana? Ya mesti ada wukuf di Arafah, ya mesti tawaf ifadah, ya mesti sa'i, ya mesti halaq ataupun taksir, cukur rambut. Baru tah selesai, baru tah terlepas dia punya ihramnya. Selagi mana yang anda mengajarkan itu, maka ia masih dalam keadaan ihram. Dan orang yang berihram ni banyak pantang larangnya. Nanti kita ni cerita sampai tadi insya-Allah. Wala yajrubuhu damun wala ghairi. Ia indah akan membayar dam ataupun selainnya. Damkah, fidyahkah. Wasalah satun minal arkan. Ada tiga perkara. Ada tiga rukun ia indah boleh meninggalkan selagi mana ia hidup. Maksudnya selagi mana ia masih dalam keadaan itu. Ialah tawaf, sa'i dan halaq. Wa man taraka syai'an minal wajibat sahha hajjuhu. Barang siapa yang meninggalkan kewajipan-kewajipan haji yang tadi pelajari tadi, ada 5 perkara. Ihram di mabit, arah mabit, arah miqat, ihram di miqat. Yang kedua adalah mabit di Muzdalifah. Yang ketiga adalah mabit di Mina, layal tasyrik, hari-hari tasyrik. Yang keempat adalah melontar jumrah. Yang kelima adalah tawaf wida. Barang siapa yang meninggalkan ini, sah hajinya. Akan tetapi walazimahu dam, dikenakan arahnya untuk membayar dam. Dam ani apa? Dam ani adalah dalam perkataan Arab, dam ani adalah darah. Wajib ia membayar darah. Bukan membunuh orang, tetapi menyembelih dia punya kambing, seekor kambing. Ini ia punya denda. So, atau tu perbezaan rukun sama wajib dibezakan.
Kalau dari segi bahasa sama, rukun wajib juga, kefarduan juga, wajibat haji wajib juga, rukun juga, sama dari segi bahasa. Akan tetapi dalam bab haji ia berbeza. Sah hajinya kalau ia meninggalkan kewajipan haji, akan tetapi dikenakan arahnya untuk membayar dam. Dan wa alaihi ithmun, baginya dosa. Kalau ia meninggalkan dengan sengaja, nada uzur, nada keuzuran, ia membayar, satu, membayar dam, menyembelih kambing. Yang kedua, ia berdosa kalau nada keuzuran. Wa man taraka syai'an minas sunan fala syai'a alaihi. Barang siapa yang meninggalkan sesuatu daripada perkara-perkara yang sunnah haji, maka indah mengapa. Akan tetapi tafutuhul fadilah, akan tetapi hilanglah ia punya fadilat-fadilatnya tu. Banyak kita ni membuat perkara-perkara sunnah, banyak kita ni mendapatkan pahala-pahalanya juga, fadilat-fadilatnya juga. Wa yahrumu, ini masuk arah perkara-perkara yang haram di dalam haji. Wa yahrumu satrul ra'sil rajuli, haram bagi lelaki untuk menutup kepalanya ketika ia berihram. Kepala ini haram untuk kita menutup. Dan bagi perempuan haram untuk menutup wajahnya. Kalau laki-laki haram menutup ia punya kepala dengan kopiah, dengan pakaian-pakaian macam meridaknya kah, disimpannya atas kepalanya, pakai serban kah, haram. Kan tetapi kalau ia bertadoh kan di Mina masa ni Masya Allah sudah disediakan tempat boleh berlindung, ada kem-kemnya juga. Atau boleh berlindung di bawah pokok kah, atau boleh. Wajhil mar'ah, dan haram untuk perempuan menutup mukanya kecuali ada hajat. Contohnya, ia menutup mukanya pasal apa? Pasal dia pakai kacamata. Ataupun yang ni matanya ni sensitif, melihat silau, pakai kacamata ya. Artinya ada hajat. Kalau malam dia pakai kacamata, tu nak ada hajatnya. So malam kan ada silau. Au ba'dihima wa izalatu zufri, dan kita ni memotong ataupun mencabut kuku-kuku ataupun rambut-rambut ataupun bulu-bulu. Haram untuk kita ni bagi perempuan dan laki-laki untuk memotong kukunya ketika ia berihram. Potong kukunya,
ataupun mencabut bulu-buluan di arah badan. Nggak semestinya arah rambut saja, bulu mata, bulu telinga, bulu hidung, janggut, bulu kaki. Nggak boleh kita ni cabut, haram. Ini pantang larangnya ketika kita ni berihram. Wadahnu sya'ri, dan kita ni bagi minyak-minyakan arah kepala kita ni ataupun rambut, bagi minyak. Kalau mau juga kan mau bagi minyak ataupun berharum-haruman ni sebelum kita ni berniat ihram. Soal itu sebelum kita niat ihram, antara sunnahnya juga sebelum kita ni berniat ihram, kita ni mandi sunnah. Sebelum kita ni memasang ihram, di sana tah harus kita ni, sunnah kita ni untuk berwangi-wangian dulu. Dan tatayyub, berwangi-wangian jami'i badan, seluruh badan kita ni dibaginya. Seluruh badan ni, bila kita ni membagi wangi-wangian kita ketika kita ni sapukan arah seluruh badan ketika kita ni mandi. Mandi boleh ketika ihram, mandi boleh, kan tetapi sabun itu yang dielakkan, yang ada wangi-wangian atau yang mesti dielakkan. Ada di dalam kitab Imam Nawawi mengatakan kalau kita ni menyisir rambut, ini adalah makruh, menyisir rambut. Ini ada disebutkan. Kalau menyisir rambut ini makruh hukumnya. Akan tetapi kalau ia menyisir dan ia yakin rambutnya itu akan gugur, maka terjatuhlah haram. Pasal dia yakin rambutnya itu anak jenis gugur, haram hukumnya. Sama juga dengan lehyah. Lehyah ini janggut kita ni. Wa tatayyub, dan berwangi-wangian. Tapi kalau kita ni berihram, jalan-jalan dulu, jalan-jalan arah kadai ke, mengqadha hajat ke, ada hajatnya kembali apakah. Kan biasa kan tu, kalau kita ingin besar kadai, terutama arah kadai perfume, ada tiap penjualan ni haji-hajinya yang ceknya perfume, dibaginya perfume. Kan dah tahu kan, dibaginya ke dalam hal ni yang akan membatalkan kita ni punya ihram, yang akan membatalkan kita ni punya haji kita ni, ihram kita ni. Sebab dah tahu, orang itu pun dah tahu, dan kita ni pun dah berdosa. Dan ada namanya untuk menggantikan sabunannya, warna putih tu ya, ada tahu tak? Ya, macam garam, tawas kan? Tawas. Tawasan ni. Ini selalu digunakan untuk orang haji, supaya tawasan ni yang indah harum, tapi yang menghilangkan bau saja. Ini diperbolehkan. Cari ya, ada tu berjual di kedai-kedai macam. Ia pun boleh jual di sebagai apa? Sebagai kita ni punya deodorant. Kalau kita ni dipakai, tapi ada caranya lah, dihalusi dulu dia punya batunya tu, dihalusi pakai kain, digosok-gosok sampai halus. Jangan tajam-tajam tu, kena gosok, berdarah tu.
Ini mesti dihalusi dulu. Kan benda alami kan, original. Wat tatayyub jami'al badan, berharum-haruman seluruh badan kita ni. Itu adalah perkara-perkara yang haram ketika kita ni berihram. Dan ada juga perkara-perkara haram ketika kita ni haji, mengerjakan haji. Masa kita ni mengerjakan haji itu terlihat kesimpulan lah. Terlihat itu pakai ya, itu rundingnya arah imam, arah qadi kan bernikah. Cuma tu masa tu ia masih arah dalam keadaan ihram ataupun dalam keadaan hajinya. Bernikah ya, ataupun kita ni dari jauh, kita ni datangkan wakil saja. Ada wakil perempuan datang akan bernikah arah depan Kaabah kononnya. Tadi akad nikah ya ketika ia masih mengerjakan hajinya ataupun masih dalam ihramnya. Ini pun termasuk antara perkara-perkara yang haram. Dan nikahnya ataupun indah sah. So sia-sia sajalah. Kalau mau nikah juga habiskan dulu hajian. Wal jima', antara yang haram juga dilakukan ketika kita ni mengerjakan haji adalah berjima' antara isteri dan suami. Wa muqaddimatuhu, dan segala apa permulaan-permulaan untuk berjima' ni yang menimbulkan syahwat, itu haram hukumnya. Yang bahasa senangnya bersetubuhlah antara suami dan isteri. Ataupun ini kita ni belajarkan, jadinya mesti open minded lah. Ataupun ia waktu memasuki barangnya tu arah-arah binatang, ini pun haram jenis hukumnya. Wa iyyadzillahi min dzalik. Dan muqaddimatuhu, seperti bercumbu-cumbuan, muqaddimah-muqaddimahnya. Ataupun kalau kita ketika ia tidur, contohnya sama istrinya berpaluk. Kalau berpaluk macam biasa tidak apa-apa, akan tetapi kalau timbul syahwat, di sana tak haramnya. Wa itlafu kulli hayawanin, dan membunuh ataupun menyembelih semua haiwan-haiwan darat yang berada di darat, wahsyiyin, yang jinak, yang bukan jinak, dia liar binatangannya, yang bukan tinggal sama kita ni lah, dengan keadaan kita ni, bi'ah kita ni, dia tinggal sama kita ni. Contohnya seperti burung ataupun pelanduk yang makul. Ini sifatnya, sifat haiwan ni tinggal di darat, ia adalah liar, ia adalah yang boleh dimakan, seperti burung. Kalau kita ni buru ataupun membunuh
maka haram ke atas orang yang mengerjakan haji ini. Maka terkeluar daripada binatang yang liar akan tetapi tidak dapat dimakan. Contohnya singa, langsing, ular. Kalau haiwan-haiwan yang liar ni, kalau yang tidak dapat dimakan boleh dibunuh. Wal mar'atu karrajulin fil muharramat. Dan perempuan seperti laki-laki ketika hukumnya. Perempuan hukumnya sama seperti laki-laki. Yang kita ni bincangkan tadi, menghilangkan kuku ataupun bulu, memampat kukunya ataupun menggunting rambutnya, bagi minyak-minyakan arah rambut ataupun janggutnya, ataupun berharum-haruman. Sama juga laki-laki, sama juga perempuan hukumnya. Dan bercerita tentang memampat kuku ni, kan kalau kita ni berkorban pada 1 Zulhijjah, kadang ada yang indah macam jangan dulu memampat kukunya. Ini adalah perkara sunnah. Sebab untuk menyamai dengan orang-orang yang mengerjakan haji, yang dah memampat kukunya, dah memampat rambutnya. Kan tapi kalau kan motong boleh, motong. Tidak mengapa. Tidak kena bayar dam. Kalau orang haji baru tah. Tamam. Ada lagi satu. Ini kita ni masuk arah beberapa isunya lah. Sekiranya kan kita ni membunuh ataupun menyembelih ataupun dikatakan juga di sini mengurung, menangkap, memburu binatang ini yang di darat, yang liar. Dikatakan juga di sini kan sebelum kita ni mengerjakan haji ataupun sebelum kita ni memasang ihram kita ni barukan tekanang, aku ada binatangku di rumah arah kurungan. Contohnya ada burung yang dikurungnya, kan diburunya lah termasuk dalam pemburuan. Kan haram ketika ia mengerjakan haji. Akan tetapi dalam kitab menerangkan kalau sekiranya ia akan mau melepaskan. Kalau anda yang mau melepaskan, contohnya ani mahal je ku membeli burung aninya, akan ku lepaskan cuma tu saja. Macam mana ia punya ada hilahnya, maksudnya macam mana untuk melepaskan ia supaya ia kena mau melepaskan. Hilahnya adalah ketika ia mengerjakan hajinya tu, ia mengambil burungnya tu, dititipkannya arah tetangganya, di arah tangganya. Ini kau jagakan ini atas namamu. Paling sanang arah anak lah, arah keturunannya. Ini burung-burung muninya, burung sementara ya. Sementara aku mengerjakan haji. Atau boleh. Tamam. Di dalam syarah mengatakan, barang siapa yang berbuat sedemikian, seperti mencabut bulu-buluannya ataupun mencabut dia punya kuku, cabut bulu ataupun cabut kukunya, ataupun berharum-harumannya, ataupun bagi minyak arah rambutnya,
ataupun bersentuhan dengan syahwat yang kita bahas tadi, yang di atas tadi tu, maka ia boleh memilih untuk membayar dam di sini. Dam ini kan awalnya tadi kan kita ni terangkan menyembelih satu kambing. Ia ada 3 perkara yang ia boleh pilih kalau sekiranya ia terbuat macam itu. Yang pertama adalah menyembelih seekor kambing. Dan sekiranya kalau ia nak mampu, cukup saja duitnya, akan beli kambing lagi. Ataupun sekiranya kambing masa tu nada, habis sudah kambingnya, di kawasan itu nada lagi, di kawasan Mekah nada lagi kambing, maka ia berpuasa selama 3 hari berturut-turut. 3 hari berturut-turut. Dan kalau ia nak mampu berpuasa 3 hari berturut-turut, maka ia memberikan 6 fakir miskin, 6 orang bagi makan. Artinya makanan asasi lah. Sebanyak 2 mud, nisfu sa'. Kalau 1 sa' ni ada berapa? Ada 4 mud. Ada 4 tadahan rauman. Ya, kalau nisfu sa' jadinya 2 mud dibagi arah fakir, 6 orang fakir miskin di Mekah. Nah, ini adalah beberapa perkara-perkara yang mesti kita ni ketahui, yang wajib kita ni ketahui. Perkara-perkara yang asas. Simple. Pengarang kitab menerangkan. Kan tetapi kalau sudah kita ni masuk arah mengajarkan bab haji ni, sekali lagi mesti kita ni ketahui. Dan kalau boleh elakkan, kan kita ni sudah tahu perkara-perkara yang haram, perkara-perkara yang dah boleh dibuat ketika mengajarkan haji. Apa dia wajib haji, wajib semua rukun itu, buat dia benar-benar, supaya kita ni indah susah payah. Kalau kita ni tertinggal saja ataupun terbuat perkara yang haram, makin payah tu urusan kita ni. Dan mesti juga kita ni rujuk arah mutawif kita ni, arah ustaz-ustaz kita ni yang mengiringi mutawif kita ni tu. Dan di dalam Al-Quran pun Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, wa atimul hajja wal umrata lillah fa in uhsirtum famastaysara minal hadi. Ini untuk tambahan sajalah, yang bermaksudnya maka sempurnakanlah haji kamu dan umrah kamu kerana Allah Subhanahu wa taala. Fa in uhsirtum, sekiranya kalau kamu ada halangan. Ini dalam bahasa Arab dikatakan orang yang muhsar, orang yang terhalang. Sekiranya ia berniat ihram sudah, satu ia akan masuk arah Masjidil Haram, ada halangan. Contohnya ia ada bisanya hilang, pasportnya payah, kan ia akan masuk, akan mengajarkan hajinya. Dipajal juga, dirunding juga arah ia punya pengawalan ni, dirunding, payah dirunding, dibayar sudah berapa, dia mau juga. Ini tergolong daripada orang-orang yang muhsar, orang yang terhalang. Sama juga kalau orang terpenjara, datang di arah Masjidil Haram karena wanted upanya, karena tangkap dia, masuk arah penjara. Ini tergolong daripada orang-orang yang muhsar. Kan kalau orang yang terhalang ini kan masuk arah Masjidil Haram, payah kan mengajarkan tawaf, payah mengajarkan sa'i.
Ya wukuf sudah, kan masuk arah Masjidil Haram untuk kan mengerjakan tawaf sama sa'i, payah. Mesti berada di dalam tujuan. Maka dalam hal ini kata Allah Subhanahu Wa Taala, ya mesti menyembelih satu kambing. Kalau hadiah itu pemastaisara minal hadi. Kalau hadiah ni hadiah pulang, akan tetapi dalam hal ini adalah sembelihan yang mesti kita ni sembelih. Yang mesti sembelih dulu untuk melepaskan kewajipan ihramnya tu. Kan indah mungkin kan kita ni sepanjang hidup kita ni dalam keadaan ihram, payah. Kan melepaskan ia daripada ketanggungannya tu untuk memakai ihram sepanjang hari, sepanjang tahun, indah mungkin. Ini keringanannya oleh Islam. Maka didatangkan haiwan sembelihan. Lepas yang menyembelih kambingnya tu, ataupun disuruhnya orang, dibayarnya kambing, disembelihkannya. Lepas itu baru ia menggunting halak, menggunting rambutnya ataupun mencukur. Maka terlepas dia punya ihramnya. Macam itu caranya untuk kita ni melepaskan. Sekiranya kalau kita ni ada halangan untuk mengerjakan tawaf, ada halangan untuk mengerjakan sa'i, sama juga keadaannya kalau orang bagi perempuan yang haid, datang bulan. Ini memang pembahasannya banyak. Dan kalau kita ni merujuk arah ustaz-ustaz pun lain pendapatnya. Ada yang mengatakan tidak dapat untuk masuk masjid. Sebab kalau orang haid ni masuk masjid tidak boleh, apalagi tawaf. Sebab tawaf ni mesti bersuci kan, bersih daripada hadas kecil dan hadas besar. Itu yang kuatnya. Ada yang sebahagian ustaz mengatakan boleh juga, pasal dia pakai masa ni sanang mudah sudah pakai pembalut wanita tu. Akan tetapi masih juga kaulah tu masih lemah. Maka dalam hal ni macam mana? Kalau sekiranya kan balik-balik diingati juga, kalau ada keuzuran ataupun ada keraguan ketika kita ni mengerjakan haji, rujuk balik arah mutawif kita ni. Dorang anitah yang akan bagi solusinya macam mana. Dan tawaf ini pun mesti juga dalam keadaan suci. Dan orang haid ini pun dikatakan orang yang muhsar juga. Sama juga macam tadi. Orang yang muhsar hukumnya cuma nak akan melepaskan ihramnya tu, menyembelih kambing dulu, setelah baru bergunting. Tapi selagi mana perempuan itu yakin ia masih dapat mengerjakan hajinya, menyempurnakan hajinya. Contohnya kalau ujung-ujung sudah ia punya harinya tu keluar haidnya, maka esoknya ia boleh menyempurnakan ia punya tawaf sama sa'i, sama halaknya tu, menggunting rambut sebanyak 3 helai minimumnya. Maka sempurnakan. Akan tetapi kalau sudah rombongannya ni kan jalan sudah, kan ditinggalkannya sudah, bismillah lah, sembelih haiwan tu taksir. Kan tapi jangan kecewa. Ada terlintas arah hatinya, aduh ya.
ngumpul usin banyak-banyak tapi tidak dapat menyempurnakan haji, indah tawaf, indah sa'i. Atau jangan kita dipikirkan, sebab ibadah ani dan pahala ibadah ani adalah nilainya daripada Allah. Jangan semata-mata untuk kan begalar haji ataupun hajah atau ibadah kerana manusia tiap. Maka semua ini serahkan arah Allah. Atau kita ni pun mendoakan kepada para jemaah haji, mudah-mudahan mereka dapat haji yang mabrur, haji yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab kadang di dalam kita ni mengajarkan haji itu tidak semena-mana kita ni terbuat anita, terbuat atuta. Ini hukum-hukum zahir, belum lagi hukum-hukum batin. Contohnya kita ni ada menyekutukan Allah dia. Kita ni membuat perbuatan riak dia terlintas arah hati kita ni. Ibadah kerana manusia adalah riak. Ibadah kerana Allah adalah ikhlas. Itu yang kita ni mau. Tamam. Dan orang-orang yang muhsara ni pun itulah, ia punya damnya tu macam itu saja. Ia punya dam sama aja macam orang haid, orang yang muhsar. Ingati orang yang muhsara ni adalah orang yang ada halangan ataupun dikepung untuk menyukarkan ia untuk datang arah Masjidil Haram. Dan setiap perkara itu banyak ni akan dibahaskan. Akan tetapi kita ni mantapkan dulu ia punya matan. Matan ni yang berada di atas satu arah kitab itu matannya. Kita ni hafalkan, kita ni ingatkan apa syarah-syarahannya. Dan Masya Allah dalam bab haji ini, dan kalau kita ni lihat ibadah haji ini, antara hikmahnya adalah Allah akan menunjukkan semua manusia itu sama. Orang kaya kah, orang miskin kah, semua sama. Mau nak mau mesti jo berpakai pakaian ihram untuk laki-laki. Tidak boleh pakaian-pakaian yang ada warna-warni, mesti jo putih. Tidak boleh pakai pakaian yang berjahit. Semua sama, tidak ada bertupi, semua berambut. Semua nampak rambutnya. Ini antara hikmahnya, Allah akan menunjukkan. Sama juga dengan puasa. Kalau kita ni puasa, Allah akan menunjukkan macam mana rasa orang yang dah makan beberapa hari itu. Ini antara hikmahnya. Tamam. Mudah-mudahan Allah berikan kita ni taufik dan hidayahnya. Mudah-mudahan Allah menyampaikan hajat kita ni untuk mengajarkan kita ni punya haji dan umrah kita ni, untuk melepaskan kewajipan kita ni, rukun Islam kita ni yang kelima ni. Amin amin insya-Allah. Mudah-mudahan Allah merahmati dan mudah-mudahan Allah memberikan kita ni husnul khatimah, pengakhiran yang baik di dunia dan di akhirat. Amin Allahumma amin. Dan minggu depan insya-Allah kalau tadi ada halangan, kita ni sudah masuk arah bab tasawuf. Ataupun kalau yang dah mau memakai istilah tasawuf ni pun istilah pembersihan hati, tazkiyatun nafas, untuk membersihkan hati kita ni. Macam mana? InsyaAllah minggu depan kita ni akan membahaskan biiznillah. InsyaAllah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.